Hallo agus fáilte leis gan podcast seo san Fish Rush. So seo áir an Gaelic lesson céhéad cálarúmsa Renage Walker. So an dú, bhí sin na gúnsa chuig páist dúpailte nó jig san set prosta bílachaí agus mar is ábhis táiseach sin leis na fachclan agus dhéifú na fachclan táir físrachuig agus idir hengachuig ar an áin seo ar website ag Fish Rush. So, táiseach sin leis a chéadlaine. Agus an áin seo go má spáisial cúteach, ha big an tongue twister hain mar a bheith an áin sa chai. Agus gach, wel, ha táir fachclan ann na táiseach leis an líchtir F. So, sinne. So, táiseach sin leis a chéad laine. Agus sé sin Fere vis fata gun fásig. Okay? Eiste ríist. Fere vis fata gun fásig. Fiach sin. Fere vis fata gun fásig. Agus fiach sin cálarúm. Fere vis fata gun fásig. Sin Okay? An darna laine. Fa si fier is vrug. Fiach sin. Fa si fier is vrug. Okay, as an darna le is fíoch fiach sin is fíoch Okay, so éistris an leine fat. Fa si fier is vrug is fíoch Okay, fiach sin as ja. Fa si fier is vrug is fíoch agus untersele. Fa si fier is vrug is fíoch Gléfa. Okay, an tres leine an unrúd rís a chéad leine. Ag sé sin Fere vis fata gun fásig. Fiach sin. Fere vis fata gun fásig. Is untersele. Fere vis fata gun fásig. Agus an lein mi dheirich. Fa si fiasag vor Fiach sin. Fa si fiasag vor Okay, gléfa. Sin a chéad páist. Is nó sin sin in faun. So sin I méise a chéad leine gúcht agus nó sin sin chéile. So as ga. Fere vis fata gun fásig. Fiach sin cálarúm. Ga. Fere vis fata gun fásig. Okay, fiach ríiste. Ga. Fere vis fata gun fásig. Scanneal, okay? Darna leine. Fa si fier is vrug is fíoch Fiach sin ga. Fa si fier is vrug is fíoch Fiach ríiste. Ga. Fa si fier is vrug is fíoch Gléfa. So nó sin an tres leine, sin an unrúd rís a chéad leine. Fere vis fata gun fásig. Sin cálarúm, as ga ga. Fere vis fata gun fásig. Okay, san lein mi dheirich. Fa si fiasag vor Fiach sin ga. Fa si fiasag vor As untersele san an lein mi dheirich. Ga. Fa si fiasag vor Gléfa. So fiach sin an éistíoch chéad da leine ichin. Okay, so éist an táiseach nó sin chéile. Fere vis fata gun fásig. Fa si fier is vrug is fíoch So fiach sin cálarúm as ga. Ga. Fere vis fata gun fásig. Fa si fier is vrug is fíoch Gléfa. Untersele. Ga. Fere vis fata gun fásig. Fa si fier is vrug is fíoch Agus na da leine mi dheirich. Éist an táiseach.
Verder is vattegen voor zich, fas I fias ag voorer. Okay, call it in. Ja. Verder is vattegen voor zich, fas I fias ag voorer. Dat is interessele ja. Verder is vattegen voor zich, fas I fias ag voorer. Clever. So kun je na daar vast jo richele. Okay, so eerst een taalsach, nu zijn richele. Well, mis taalsach. Verder is vattegen voor zich, fas I vier is vlug is vierdager. Verder is vattegen voor zich, fas I vier ag voorer. Okay, so shine kalderum. Als je gaat ja. Verder is vattegen voor zich, fas I vier is vlug is vierdager. Verder is vattegen voor zich, fas I vier ag voorer. Dat is toch interessant. Als je gaat ja. Verder is vattegen voor zich, fas I vier is vlug is vierdager. Verder is vattegen voor zich, fas I vier ag voorer. Skanja, okay? So nu zijn een daarna vast. So taalsach sin eerst leis na fachklan. Agus eerst een taalsach. Fas I vierer, fas I vruger. So vier fas I vierer, fas I vruger. Dus vier zijn interessele. Ja. Fas I vierer, fas I vruger. Clever. So nu zijn een daarna lijn. Fas I vier is vlug is vierdager. Kalderum. Fas I vier is vlug is vierdager. Oké, skanjal. Snusje een tresslijn en een uitdrukje lijn. Fas I vierer, fas I vruger. Kalderum. Fas I vierer, fas I vruger. As een lijn meer. Fas I fias ag voorer. Vierchen. Fas I fias ag voorer. Okay, so we zijn het al hier faun en ist. So, show Fas I vierer, fas I vruger. Vierchen ja. Fas I vierer, fas I vruger. Zijn to de hele ja. Fas I vierer, fas I vruger. Dus nu is een daarna lijn. Fas I vier is vlug is vierdager. Vierchen ja. Fas I vier is vlug is vierdager. Zijn to de hele. Fas I vier is vlug is vierdager. Clever. So nu is een tresslijn. Fas I vierer, fas I vruger. Oké, vier kalderum. Fas I vierer, fas I vruger. Skanjal, so nu is fas I fias ag voorer. Vierchen ja. Fas I fias ag voorer. Oké, so to de hele is een lijnetje ja. Fas I fias ag voorer. Okay, so have repeat aan een daarna paars. So ineens has een dolly in het gierach a chiet keer lijningen. Okay, so eerst een taalsach nu zijn chennishin richele. So as jega. Fas I vierer, fas I vruger, fas I vier is vlug is vierdager. Fas I vierer, fas I vruger, fas I fias ag voorer. Okay, so was sin a chiad le gin a darna farst, agus sinne sin sit richéile inis as jega.
een, ga. Fa, si, vier, fa, si, vroeger, fa, si, vier is vroeger, vier, fa, si, vier, fa, si, vroeger, fa, si, vier, sak, voor. Oké, dus een terugzelen, een, ga. Fa, si, vier, fa, si, vroeger, fa, si, vier is vroeger, vier, fa, si, vier, fa, si, vroeger, fa, si, vier, sak, voor. Oké, zo nu zijn een daarna le, jen een daarna vast. Agus session G-doch giet da lijnen, jen giet past, maar zo. Fa, si, vier, fa, si, vroeger, fa, si, vier is vroeger, vier. Oké, zo veertje, een, ga. Fa, si, vier, fa, si, vroeger, fa, si, vier is vroeger, vier. Snursen, en daarna le, daarna vast, zo. Verwits vattiken voor zich, fa, vier, sak, voor. Oké, ze zijn na da lijnen weer giet vast. Zijn maar gierig maar repeat aan ze daarna vast. So, stoching bij een sasse maar zijn me een daarna vast fat. Gierig eerst, nu zijn rigele. So. Zo Fa, si, vier, fa, si, vroeger, fa, si, vier is vroeger, vier, fa, si, vier, fa, si, vroeger, fa, si, vier, sak, voor. Fa, si, vier, fa, si, vroeger, fa, si, vier is vroeger, vier, verder is vattigen voor zich. Fa, si, vier, sak, voor. Oké, zo zijn daarna vast. Fat. Zo zijn rigele en is. Als je ga. Een, ga. Fa, si, vier, fa, si, vroeger, fa, si, vier is vroeger, vier, fa, si, vier, fa, si, vroeger, fa, si, vier, sak, voor. Fa, si, vier, fa, si, vroeger, fa, si, vier is vroeger, vier, verder is vattigen voor zich, fa, si, vier, sak, voor. Agus fashion gemaakt toch, als je het al zijn een oren fatten is, ach gemaakt toch, oké? So als je zijn lees een keer past, als je een keer past, daar toeres, als nu zijn een daarna vast lees repeat. So als je zijn als je ga, als je zijn verder is, oké? En ga. Verder is vattigen voor zich. Fa, si, vier is vroeger, vier, verder is vattigen voor zich. Fa, si, vier, sak, voor. Verder is vattigen voor zich. Fa, si, vier is vroeger, vier, verder is vattigen voor zich. Fa, si, vier, sak, voor. Fa, si, vier, fa, si, vroeger, fa, si, vier is vroeger, vier, fa, si, vier, fa, si, vroeger, fa, si, vier, sak, voor. Fa, si, vier, fa, si, vroeger, fa, si, vier is vroeger, vier, verder is vattigen voor zich, fa, si, vier, sak, voor. Gleva. Als nu zijn reisje, ach bekken na sloeien. Oké, zo is het al verder is vattigen voor zich. Oké, als je gaat. Een, ga. Verder is vattigen voor zich. Fa, si, vier is vroeger, vier, verder is vattigen voor zich. Fa, si, vier, sak, voor. Verder is vattigen voor zich.
Fasi vier is vlug is vierdag verder is fattig en fazig. Fasi vier zak vooruit. Fasi vier fasi vlug fasi vier is vlug is vierdag fasi vier fasi vlug. Fasi vier zak vooruit. Fasi vier fasi vlug fasi vier is vlug is vierdag verder is fattig en fazig. Fasi vier zak vooruit. Scanjo. Agus mar thuairt mí an lesson 3. Sin het al cuirí sin neist na prústabíal chéile. So an san darna lesson dún sig sin póg ó lenan an íler agus tá sé sin lei sin strasbé. As an tres lesson dún sig sin hamidal I ghéanamh banis agus bheit sin díoch a gúnsach feidir is fattig an fásach. So mis sé dal hain na 3 áran rí chéile. Tá sig mí leis strasbé snúir sin riile snúir sin prúsdúbalte. So ma hasih géirí sein collarúm sin go má ha min dachas gan rain u practice. Ach caiinich sunna gút géisteach rís na lesan an a rís sa rís gus a bhí talite leis na áran ann. Okay, so tá sig mé níist le póg ó lenan an íle. Ag sa mi sé dal hain bacon nas luaie aníist. Okay, sin dal as J ga agus tá sig sin póg ó lenan an íle. Okay, I ga. Póg ó lenan an íle. Póg ó lenan an íle. Póg ó lenan an íle sa 3 ó lenan an taljer. Póg ó lenan an íle. Póg ó lenan an íle. Póg ó lenan an íle sa 3 ó lenan an taljer. Póg ó nían an curach. Póg ó nían an curach. Póg ó nían an curach. So nían an goan an futing. Póg ó nían an curach. Póg ó nían an curach. Póg ó lenan an íle. Póg ó lenan an íle sa 3 ó lenan an taljer. Póg ó lenan an íle. Póg ó lenan an íle. Póg ó lenan an íle sa 3 ó lenan an taljer. Ha mi dolle anaf banish, ha mi dolle fazig. Ha mi dolle anaf banish, ha mi dolle fazig. Ha mi dolle anaf banish, ha mi dolle fazig. Hi o gu, nu de hik mogachas. Hi little lady. Hi little lady. Hi little lady. Yo, I'm say little lady. Verder is fattig en fazig. Fasi vier is vlug is vierdag verder is fattig en fazig. Fasi vier zak vooruit. Verder is fattig en fazig. Fasi vier is vlug is vierdag verder is fattig en fazig. Fasi vier zak vooruit. Fasi vier fasi vlug fasi vier is vlug is vierdag fasi vier fasi vlug. Fasi vier zak vooruit. Fasi vier fasi vlug fasi vier is vlug is vierdag verder is fattig en fazig. Fasi vier zak vooruit. So sinna agus haset prústabí lacah a mi dachas gan cás sin rút. Okay, so ba sin lesson a céhead. So sinna son an dú agus ha mi dachas gan chéimiú sanna lesson.